Un soldado el muri después con él tira el untal Rene Ugpo alina sitio da barangay de Sangali del sábado de noche. Mga alas 9 del sábado de noche. Ya llega na di ila casa alina sitio da Sangali el víctima, identificado como si Ricky Bonsalao, miembro del Philippine Army. Él está montando un motorciclo junto con la de su mujer. Ya atraca al sospecho y tira con el víctima. Ya puede pa correr si Bonsalao para na su casa. Ya se apas el sospecho y tira pa con él otra vez por cuantos veces. Sospecho y corre escapa para na masakate lugar. Y ya pierde lang la vista del mga gente. Personas del Police Station 3 alina Sangali ya conducir manhunt operation para buscar con el sospecho, pero no hay más sila puede encontrar con él. Ya ayuda también ang mga miyembros del SCAA para buscar con el sospecho, pero negativo ang resulta. Policía encuentra con el cuantos vacío de bala de calibro 9 mm na lugar del incidente. Y ayer aga, el sospecho si Rene Ugpo, un miembro también gali de Philippine Army, yaman surrender con el su oficial alina Malagutay, y aliba con él para alina Police Station 3 para rindi su cuerpo na pulis. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.